Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan ngayon tayo ikan biyagita, kat naggapo iti pagayam tayo ang nagpailinged itinagan a Lorena. Adinan dinakamat ti address na. Kastiman ti kunana. Dear Mr. Lonely. Naturay ti asawag. Awan denggen na asaok. Nuan niya ti kayat na, iso ti masurot. Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ti pagayam tayo ani Lorena. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Tunggal makitsenda ta, Lorena. Saan amaaw-awan ti karni agatangam? Saan kayong samat nga agbyag no saan kayong agsida iti karne? Ni Daniel laang ti mahilig nga agsida iti karne. Agungot no sa anak agumatang. Isumat lang nga kasjay ti bagina Kanayon ko nga rod abagbagaan, asaan na asobraan ti agsida iti karne. Ngam awan mo't dengdenggan na. Ay, naimas ti mangan ako nada. Ngam madimod no sobraan. Taiso ti pakaalaan iti sakit. Daytamot ti kanayon ko nga ibaga. Ngam ko na ano talaga kano agasat mun ti matay, matay ka. Talaga nga rod nga awan denggan na asao no kasta ti panagrasrason na. Ngam, rumbang lang nga anadan tayo ti salon at tayo. Tapno umatidog ti biyag tayo. Husto ka, mare. Nanang, ato'y ti sidaan nyo. Inggatangan kayo mat. Napilitan kan sa laeng agim matang. Ay san mo't ananang. Isungarod nga indagas kon dito'y balayo, tapno maisambot a pangaldawan nyo. Kuna ngamin ti anak ko, akas latip-tipidom iti makan. Dandan ni saan mo apagsidaan iti naimas. Saan mo't nga iti kasta nanang? Gam kayat ko laang abawasan na kumati agsida iti karne. Tamadimat laang iti salon at dayta. Apay aparitam kat isumat trabaho. Imutam kit din iti kayat na sidaan. Ay na, saan dak maawatan nanang? Saan ko nga imimutan ni Daniel? Rumbang laeng taiso ka nga ron trabaho. Amok met laeng at inggatang mo iti da ito inted mo kat naggapo iti kwarta ti anak ko. Ay, sige nanang, mapana kong tagluto akpay. Ang mga numabisinan dagiti agama. Ginatang mo kadimot lang di ipagpagatang ko. Wen, amok nga agunget ka no sa anak agumatang. Nasayat nga rod Iso ti lutuam tanay makasid si dagit niya adobo nga ado ti tabana. Laukak nga rod iti patatas, takayat ko ti agsida iti patatas. Ken uray di anak ta, kayat na mo ti agsida iti patatas. Anya laukan nga ibagbagamot. Madadaal ti raman ti karne ano lao kami ti patatas. Kayat ko tayo puro a karne. No kayat yung tagsida iti patatas. Mangiluto kay ti sabale. Da patatas na tayo ti sidayo. Ay, unay kalakit din lakay. Agsida kamot iti nateng uray sagpaminsan laeng. Aday ta ka man ako nakon. Apay kurang ayat may itad ka asweldoken ka. Tagreklamo ka akas ta. Sa anak nga agrekreklamo. Madanagan naklaang ken ka. Ang mga no ag high blood ka. At dala nga pag high blood anak no kasta ti ibagbagam. Saan ati panagsidak iti karne ti paka-high bloodak. Nunigad lagi ti rumrumwar di tanghiwat mo. Kalkalpas tayo lang anangan, pumanaw ka manan. Papanamaya. Mapan ko ikan ni tatang iti sidaan na. Apay ni tatang mo lang ti ikam iti sidaan na nga Ikambat ni nanang ko Indagasakon itay naggapo ak iti palengke. Total, malabasak mo ti balayda. Indagas kon ti saan analuto a karne, taisunan ti agluto. Amang ano ipadigumot amin ang tay adobo. Ibat tiyan na kiti sida kinton malam. Wen, saan ka amadanagan? Tadapay nabati a sidaam. Tay addalaok na apatatas ti ipadigog ka ni tatang. Takay kayat namot lang ti agsida iti natnateng ngem iti karne. Nangan kayo ka din tatang? Nalpasan na, anak ko. Sidaan yung tungarudan inton malam to'y ipadigog. Anyaya na ita. Karne ti baboy nga da patatas na. Karne manain. Uray tasaan kayo matakanayon nga agsidsida iti karne. Awan matkit di
Likliklikak nga rod ti agsida iti karne. Takayat kaw nga umatidog ti biyag kaw. Naimbag pay da kayo, tadakas ta akapanunutan nyo. Naanad kayo iti salon at yo. Ngam ti asawa, saan amabagbagaan? Kastalaang taubing kayo pa'y. Ngam numadanon yun tumat ti edad may. Ay, amu yun tumaten ti agpili kadag iti nasalon at ataraon nga ipaong nagyaw. Saan ka pa'y analpas ang naglaba, Lorena? Saan pa'y nga ron? Si Kangay, nalpaskan? Wen, namurayan kalatan amalpas. Tapno kadwata matla ang agawin. Nagrigak tumot alabaan dagiti bado ni Daniel. Nagdadakkel ti size na. Nagdakkel mo't namin ti bagina. Siyakta na kutumat nila kay kong. Babasit mo ti size ti bado na. Iso analakaklaan nga labaan. Nagrigat nga rod alabaan ti pantalon na. Imbag lakit din ta libre ti danong tayo. Saan akas ije syudad agat gatangan dati danong da. Amin akat maghatang ijay syudad. Sana kas dito'y probinsya. Amabalin mo ti agmula at dan libre asidam. Imbag kan ka kasaan anapili nila kayo po iti masida. Day tamat ti pangayatak kanila kay ko. Awan reklamo na, uray anya ti pasangok kan kwa na. Sana kas kanila kay mo. Masapol a karne ti sidana. Ay natang, gumatang ka man dito'y lakok anatang, taisupay mo't ang mabawas. Nagdagsan nga man to'y basket kaw. Anya nga min aya dagita lako yun nana. Ay, adatarong, okra, bulong parya, sitaw, patanay, karabasa, marunggay, kan adupay. Agpili ka lang nga iti kaya mau. Daytoy latan karabasa kan sitaw nana. Getak man. Ay, wan! Naimas day tanakaw. Anya man ang tagat-gatangam, Lorena. Gumatangak man iti karabasa kan sitaw lakay. Makasidsidaak ngamin. Isuman ti pangaldawan tayo. Nabayagan na sa anak ang nagsida iti nagtaan. Dakay lang tagsida no kayat yaw. Ha? Jak kayat na ita pangaldawan. Ti siday nyo lang tigatangam. Mapanak gumatang iti karne iti store. Ay na, nasustansya tinatang barawk. Pampatidog iti biyag tinatnataag. No saan ka nga agsiday tinatang ay awan na umababa ti biyag mau. Aglalaw no puro karnay ti kayat mo asidaan. Nana Laura, saan kanton nga umay aglaklako dito balay no kasta ti bagbagam. Sige, inkaglako ijay. Ay, sige nga rudan, mapanakaw. Ay, anya kamutan Daniel. Agsapsapol iti nadalos awagas ni Nana Laura. Saan mo mo't kumaaparitan nga umay aglako Takayat kumot ti gumatang iti lako na, ta sigurado akapuros. Pues, saan na nga rod kumamot a pakibiyangan ti saan ko a panagsiday tinatang. Tapno jakmet pakibiyangan ti umay na panaglako diti balay. Kapaya nasakit mo't ti ulok bakit. Ramanan na pa ti tel-tel ko. Amangan mo't no high blood kan. High blood man nga ibagbagamot. Mapankakit di gumatang iti agas para sakit ti ulo. Nasaysaya at no agpa-check up tapay nga umuna. Sakbay nga agtumar ka iti agas. Aman nga rod. Ako yung ganak man na mapan nagpa-check up. Sa dino ti papananyaw. Mapan ko man ipa-check up ni Daniel nanang. Apayanak ko. Anya ti marikrik nam aya. Nasakit nga rod ti ulok na lang. Amangan no saan mo mat nga asikaswan ti asawam si Lorena. Amangan no imutam ti anak ko. Anya mo't agapungay nga imutak nanang. Malamapan kayo nga rudan. Amangan no anya mo't tanda ita. Si kamat Lorena, asikaswam anaimbag ta asawam. Iso tagtrab-trabaho para kada kayo. Ngam saan mun samot nga asikaswan. No adadakas ang mapasamak iti anak ko. Si ka nga asawa na ti pabasulang. Dayta, doktor amismon tinangibaga abawal ti karne, nang runa no taba. Iso amanipod ita, likli ka mun ti karne, kan ag-maintenance ka kanon. Adula amin na ita ti maintenance. Kung nalang ti doktor na ita, tapno makalako na iti agas. Saan ka kadi amabutan, Daniel? Nugasat kun ti matay, ay kat awan maramida ka. Panagkunak,
Nakarkaro ang nasapat ti apit ko no saan ako ngagsiday ti karne. Anyang iti pigsak nagtrabaho no natnatengmet kan ikan ti sidag. Talaga asaan mo akayat ti mabagbagaan? Ay, makaamu ka man laangan. Ngam di nakpagpabasulan no dadakas sa mapasamakan ka. Imbaga kaya apabasulen ka. Ada akmanan, Lorena. Nadamag ko ahay blood ka doon nila kay Mau. Wen nga rod nana, gapu iti kasi si Dana iti karne. Ay, gumatang ka nga ruden iti lakok anatang. Siguradaw nga agsidan nila kay mo ita. Ay nanana, awan lata tinagbaliwan na. Saan lata sumardeng nga agsida iti karne, kandi na kaya ti ag-maintenance. Ay, sus. Talaga nga ron anatangken ti ulo nila kay Mau. Kat, saan ka nga ron agumatang iti lakok anatang? Gumatangat nana, para kada kami iti anak ko. Ay, anya nga ron tigatangam nakaw. Day taman tarong kan okra nana. Mabiit lang nga ron nakaw. At dai may ijay balay a katrabahuan ni Daniel. Intaray da ka no ijay ospital, tanaulaw, kat naawanan iti puaw. Anya? Ay, Diyos ko, mapantayo nga rod adagos iti ospital nanang. Ala, darasam nga ron ti agpulas ta urayon ka. Kaya't kumatimapan ijay ospital. Sige nga rod nanang, urayan dakbiit. Anya tinar-aramid mo, Lorena? Imparit met gayam ti doktor nga agsida iti karni ti asawam, ken ag-maintenance. Nga maapay asaan mo asinuro timbaga ti doktor. Nanang, ti anak yu amis mo ti saan amangayat nga ag-maintenance. Ken nakarkaro ka no amatay no saan nga agsida iti karne. Kat gaputa kasta ti imbaganan, impalubos mulatan nga aramiden na ti kaykayat na. Ha, kasla kayat mun amatay ti asawam. Jakmat kabailan a kontrolan ti asawak nanang. Tanoan niya ti kayat na kat isumot ti masurot. Awan pa'y sirserbimot nga asawa. Di mo pa'y ammo akitaan ti pagsayatan ti asawam. Anya ngay ita, paralyze la ka nga rutan ti anak kao. Sandak kumamot a pabasulan ananang. Taasino ngay ti papasulak, ti bagay? Ti anak yumutlaang ti aking basol nanang. Gaputa na tangken ti ulo na. Iduron ko ti wheelchair mo. Tamapantan iji kusina. Nakaidasara kon. Anyaya ti sida tayo bakat. Nateng, isulaangan ti mabalin asidaem. Kasta ka de. Ala ang arad bakat. Ano saktag sida tinatang? No dimngag ka kumakanyak idi pay laeng. Saan ko maanapasamak ken ka ti kasta? Pakawanan na ko mabakat. Kasano tayo itanta saan ako na makatrabaho. Katsakon ati agtrabaho. Inutila ko, Lorena. Sapay lang kumaan. Di nagto isukat iti sa balay. Anya ka din day tang ibagbagam. Kasta ka din ipagkitkitaam kanyak. Di nak mapabasol ang panunot, Lorena. Awanan serbik. Imposible adi nak isukat. Agsingsingpot kakit di. Tong palam no anya ti ibagak. At dapay namnamam ang makapagna no lakit di taanusam ti agpa-therapy. Sige, bakit? Ano saktag pa-therapy? Ala, aramidak ti amin amang tulungkan ka. Barang makapagnakamanan. Basta inton makapagnakan ton, likli ka mo no anya dagiti iparparit ti doktor. Well, bakit? Ikarek. Babaen ti kasi ti apo, inot ang nakarecover ti asawa. Kat ita, amunan aliklikan, no anya dagiti may parit nga ipaunag na. Kastan, ket agyamanak, tuy pagayam mo, Lorena. Agyamanak met pagayam, Lorena, iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, amin analabes, ket dakas. Prevention is better than cure, ako nada. Isu asalwadan tayo ti salun at tayo, tadaytoy ti kapatgan agameng tayo. Ditan papagayam tinaggibusan ti pakasaritan ti biyag ni Lorena. Dito'y programa tayo. Dear
Mr. Lonely. Inyornos para iti script ni Mary Ann Nalica. Direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Jofer Anas Basit. Musika and computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay.